Pamiarsa, naenin karantina salami kalih wuku, rauh mangkin Desa Bondalem sampun kajantenang nol kasus COVID-19. Nyanggra gatra becik inucap, Pemkab Buleleng kasarengin krama irika nglaksanayang naur sesangi antuk ngaturang nem guling ring Padmasana. Kawentenan nem babi guling katurang ring Padmasana Kantor Perbekel Bondalem ring rahina Buda Umanis Prangbakat. Upacara puniki taler karauhin langsung olih Bupati, Wakil Bupati, miwah Ketua DPRD Buleleng. Upacara naur sesangi ring Kantor Perbekel Bondalem kamargiang pinaka cihna panyuksma tur rasa angayu bagia sasampun Desa Bondalem kajantenang sira kasus COVID-19. Nenten malih kapanggih krama Desa Bondalem sane keni virus corona. Bupati Buleleng Putu Agus Suradnyana maosang, sadurungnyane paiketanipun kasarengin krama nenten antuk masesangi pacang ngaturang nem babi guling tatkala pandemi COVID-19 nglimbak ring Desa Bondalem ring pangawit Maine lintang. Kapanggih 48 krama Desa Bondalem taler naenin nglaksanayang karantina salami 14 rahina, sangkaning panglalah klaster pasar. Menurut saya sebagai kepala daerah, Desa Bondalem pernah ada pandemi di desa ini yang sangat mengkhawatirkan. Tentu kita dalam saat begitu pasti kita mengembalikan diri ke desa yang dewasa ya, menyerahkan diri kita walaupun dengan upaya-upaya juga tentu ya, untuk memohon kepada desa yang dewasa agar diberikan kesehatan kepada masyarakat Bondalem segera. Rauh mangkin samian krama Desa Bondalem patut pisan antuk nyaga anggaipun soang-soang, tur kahanan desa mangda setata bersih saking COVID-19, malarapan nglaksanayang disiplin 3M. Komang Yuda, Bali TV.